So another tori wey enter we eye na this man wey say when him dey grow up, him mama dey come back from work every day, come enter kitchen, begin cook. The only time wey the mama no dey cook na when she come from church late night and one of the children decide to cook. The man say he wan make him wife dey do the same thing for him children. Na him another person fire am, say men dey kolo. Say if her husband first reach house, he suppose put food for fire. Say if she wey be the wife waka enter house, come meet the husband, dey complain say hungry dey catch am, and the children never chop, wahala go get problem. Abeg, wetin you think for the matter? The thing be say, why you go attack am? Because, like they dey tell us, like me, I dey teach for children church, so I dey always let them know say the first point of teacher na your parents. Okay. The first point of role model, in some cases, na your parents. The first person wey go teach you certain skills, certain attributes, na your parents. That's na why you go see am say you get some children wey be say, if they dey see their papa dey beat their mama always, they get the tendency for them to dey beat their own wife. True. Some, if they dey see their papa dey smoke, 'cause I know of one of my cousin wey be say him papa dey smoke, and then he see am as a normal thing because his father was healthy and he's still healthy. So he go dey tell you say, "My daddy smoked till 70 years, 80 years, and nothing do am." So he go dey smoke, he go dey smoke, he whatever, he go cigar, go dey smoke am very, very well. So na because say he don see papa as role model. So this man, the reason why I no blame am, number one, be say he don see mama as role model. He don see am say, "Oh, my mommy was doing this for us," and to am, in his own thinking, everything was okay, we were okay, they were living in peace. But then, on another note, I could just use my own experience take come in here. I remember when I just marry my husband. Now, as I dey talk, marriage no be bed of roses. I go dey talk am over and over again. Marriage be like gold. You know, that refined product wey you dey see so, e dey go through a lot of refining process. Na so marriage be. And in some cases, the first 5 years of una marriage, una just marry, na time wey una go know una self for inside marriage, una go quarrel. Some people fit even break up in that 5 years. Yes. So that first year wey we just marry, we quarrel. Like, we get one big quarrel wey we quarrel one time. E take us like 3 days, we no talk to each other. Ewo. So when we come finally talk, we come sit down, talk about am. He come tell me say, "Ah, you are too proud. And you are supposed to just come out like my mommy then. My mommy will come, kneel down and beg my daddy. Sometimes my mommy will kill cow." As he talk am, I just keep quiet. So when the mama come come, me I can, because me and her, mama na my best friend, to be honest. Me and her come start to dey talk, come get into conversation. I come say, "Ah, how you take cope?" He say, "Ah, suffer wey I suffer." How? Kinikon, kinikon. He say na because of Yoruba culture, 'cause I marry from Ijebu to Tondawas. He say, and then if something happen, say, ah, say, ra, he say, then she will kick cow to go beg. Say, he go beg, go kneel down, whatever. As he just dey talk am, I no know say I don wake up now. Sorry, I no be that Bobrisky friend wey betray am. But I do that. We don't keep it today, abeg. We dey hear. But I do that recording. So I go play am to my husband. Make him hear. Because my husband no grow up for Nigeria. He grew up abroad. Okay. He spent most of his years abroad. Now, 8 years he don stay for Nigeria now. And then when he come back house, wetin he dey see, the things wey he dey see, no be the real reality. Everything, sister, to be honest. And sometimes our parents no dey tell us everything. They fit don go behind, go cry, but they no go cry for your front. So he no know all these things. So when I come find out, I come sit my husband down. I say, "You compared me to mommy, right? You ever, do you see mommy cry?" He say, "Yes, he see mommy cry, but she, e just feel say she just tire." I say, "Eh." Now I play, I say, "Hear wetin she talk. This na wetin she go through." So in this modern age, you want make me, when me and you quarrel, like you bring your own bad fault inside, I bring my own bad fault inside. Na me go come kneel down, come kill cow. Because at then I no blame am. Na wetin he see him parents dey do, he no know say my mommy wasn't happy. So that's your mama wey be say you see am say she go go work. She go work, toil the soil and everything, come house, still cook. You never ask her one day and say, "Mommy, are you okay? Are you happy? Mommy, are you happy?" Because to be honest with you, a research come outside talk say most of our parents of those days, our parents dem, they were not happy in their marriage. No be only research, we sef see am. Yes, they were not happy. That man wey call us, tell us say in those days, the family go carry, go investigate from the families. I feel say those parents, they no do am well. They no do that investigate well because most of our parents just do am just for us not to scatter. Just so that children not to get mama for here, papa for here. For here. We go just stay together. So it's okay. That's why I say I no blame this man, no. Na wetin he don see. But na you dey try to correct am now. But then again, dem say you get knowledge, no mean say you get wisdom. Na two different things. Wisdom na the grace wey you go ask Baba God, say, with this knowledge wey I don get, give me the wisdom to apply it. So make I come to Moyo. You know say some our parents, some parents, make I no say all our parents, some parents dey say wetin dem don suffer inside marriage, dem no go wan make their children go through am, suffer am. So I go first and foremost blame the parents of that man. Okay. Because normally dem dey talk say we suppose no be only the girl we suppose train. We suppose also train the boy to understand and value family. No be this day and age. Even back then, our forefathers itself, our mamas dey suffer truly because dem go go farm, dem go toil, suffer finish, come house, still dey cook. Some of them sick, dem still dey cook. Me, I no fit sick, I go dey cook. So I bless my mama wey train me, and I also bless my mother-in-law wey train my husband well. This thing no be even conversation to come up. Like now, me now, as I dey here now, I comot for house. You understand? Early morning. Early morning, right? Past 6 to dey on the show. So my husband go wait, make I come house before he and the children. My husband sabi cook pass me sef. He dey like food, he like mede mede. He go dice this green pepper, yellow, you know, by the time he come, catering practical, you sef, you go, me, I dey respect am. You go chill, I go, ah, ah. Sometimes when I come house, I even dey see breakfast and even lunch already down, because sometimes maybe I no go come house straight. I go see say my husband don even help me keep food down. So wetin I dey try talk be say, I know say, okay, maybe I dey fortunate, but na because my mother-in-law train my husband well. Yeah. She go through this thing wey she no wan make I go through. She get four boys and she make sure say she use iron fist to hold them. I remember one time wey I get belle, I come dey bend down with broom to sweep. My mother-in-law shout. She shout on top my husband. Ah, me, I say, eh? Na like this, I come dey say, I come dey do like, hey, you understand, queen, Na like this mother-in-law dey be. You understand? So she said, no, don't let her do this. You should do it by yourself. So I understand say if you train your boy child well, you no go see this thing as job, as this is mommy's work. And na the irony and the painful thing be say dem come even dey pass am down to the generation. So people go say, my mother, when you say make your pikin write the job of the family, you go say, my daddy provides, my mommy cooks and sweep and clean. Excuse me? Moyo dey even talk about cooking. E get some men wey dey talk say that vegetable soup wey you cook, e no sweet like my mama own. You say that to me, I toil and work. Even if my soup tastes like crap, you go chop am in love. You go chop am in love. That is it. Make I hear Abigail. Abigail, how you far? Right now, I'm sorry to say, society dey full of badly behaved men. Damn. Yeah. True. Full. Why you dey sorry now? Men, in case of people wey, some people wey go take exceptions. Now, some women and some men dey abuse the privilege of role reversal. E get something wey dem call role reversal. Yes. Whether we like am or not, as a woman and as a man, you get a role for your family. And we all know say wetin dem pass on to us, na woman na im be home manager. Na wetin make some people go tell you say na woman dey hold house. Same with the men. Family expectations, societal expectations, e dey. But again, individual expectations, na wetin people suppose to look, because you be unit of the society. And the time wey you go dey get headache, maybe out of stress, shebi na say too much stress now dey cause cancer. When you go dey get am for house, no be society go come follow you suffer. And even though you do GoFundMe, there's no guarantee say everybody go come help you. So let's bring it down. We know say na society expect am, but what do you expect as a person? You, this guy wey dey come and come talk say you want your wife to be like your mama, because you see your mama dey do this. You know wetin the girl dey exposed to? You know whether the girl dey exposed to her papa always cooking in the kitchen and always sweeping the house? Imagine when two of una wey get different upbringings. You get your own, I get my own. And marriage na partnership. Collabo. If you love me, I love you. You get wetin I like, and I get wetin you feel say we can roll with in partnership wey go keep us forever. I no feel say house chores be problem wey go come make us come dey say, you have to be like my mother or you have to be like my father. We get a lot of learning and unlearning to make. Because imagine person like Chef Fregz and Lala Akindoju. You know those couple, abi? So imagine say most of the time, na Flex dey show delicacies. So you go tell me say Flex dey cook now, dey sell to people, dey serve. Then e come reach house now, maybe Lala dey on set, dey shoot. E come tell me say e no go fit cook, prepare for the man. As she talk, her husband cook pass her. Sometimes I know when you been dey, you dey for Jennifer's Diary. I know say you go comot, My Siblings and I. You go comot for house how many months, abi weeks? Na your husband dey take care of the house. You wan tell me say now you get some times wey situation go fit happen wey maybe the man go come comot from breadwinner, come be say sit at home dad for some time. No be say na wetin you dey do. So at that time, your wife dey work to pay the bills, rent, school fees and all that. And of all things, the most important thing wey dey to you na say your wife go behave like your mama, dey cook for you, even though she come back for midnight. Especially for place like Lagos, wey be say hold up, e be like say dem dey hold up go don wunjure you finish for road. That means you don love that woman. So a lot of men these days, when I first start with badly behaved men, dem no know wetin dem want for marriage. You no go blame them. Dem only want copy wetin dem see. You blame them, yeah. And dem forget say different marriages get different patterns, and they get, e dey work for this man fit dey beat him wife, make marriage dem stay till old age. Yes, so. Try am with your wife. The day wey you try am, everything don scatter. I like the point wey una don raise now. Na wetin pikin see, na im dey dey for im subconscious, wey go begin manifest. Very true. They say most of us dey replay wetin our parents don play for us for our marriage. We think say na we dey the marriage, but no be we dey the marriage. Na my mama and na im papa, na im dey that marriage, right? Till we begin dey rework am, dey check, dey ask question. This one good for you, that one good for you. This one good for you, this one no good for you, and that. But I also no blame the man. Wetin you want, na wetin you want. You know how we dey sit down say we want tall, dark and handsome. We want him to speak good English. Bicep and tricep. We want him to have a hair, OBTs, you know, muscle everywhere. We want this, we want that. It's okay. Nobody dey cut our head. Say, ah, why you go want this one? Or why you go say your husband must tall? Or why you go say your husband must black? Nobody dey talk that one. Na wetin we want. So na wetin him want. Exactly. Woman wey go cook like him mama, come back from gidigbo gidigbo wey e don do from morning till night, enter kitchen. You wey be the woman wey dem dey want, na wetin you want? Because the thing, have this conversation before marriage. No, he never marry. He just dey talk. He just dey talk say he go like. Wait now, calm down. He go like person wey go come in house do as him mama dey do. You wey dem dey like, you go ask yourself, I fit do wetin your mama dey do? I like to do wetin your mama dey do. If I no like am, you waka. E get some women wey no mind. Na wetin I wan talk, because she call am modern day slavery. Even our generation like this, some women no mind. You know say na wetin dem see. Love language. Wait o, na wetin dem see. Their mama dey do. Their mama do, or na wetin dem like to do. So make I give you example with my personal self. Me, I like to cook. I dey born finish from hospital, enter house, enter kitchen. That one na me. I dey cook for my naming. I dey cook. As in, for when I dey university, I dey cook for boys wey I no dey friend o. I go dey class, dey read, dem go dey pass list. Bisi, my soup is finished. Bisi, my this is finished. Bisi, go to, dem dey drop money, dey pass. I no dey use my money o. Dem dey drop money, dey pass list. When I finish class, I go enter market, go buy food, come go different hostel, go cook for different boys. Just my friends. No, dem no dey pay me. I no get business sense that year. I for school. Dem no dey pay me. I just dey do am. When my friends do party like this, na Bisi go cook. My sister-in-law too, na I cook for all her naming, na only the last one. But when I reach certain age, wey be say, I don dey realize say, ah, if I love to cook, no be say dem force me, nobody force me. But I come feel say, ah, I no fit handle this kind stress like this. I need to begin rest. I come start conversation. Brother, I cannot be burning and be cooking. The first naming wey I do, wey no be me cook, I still manage to cook the soup. Na my last baby, so wey turn 9. Wey I bring caterer for the first time. Before we reach there, my husband no believe say, he say, "No, you know I cannot eat when it's not your food." I say, "Brother, you go chop am." You go chop am. We dey go eatery, we dey chop. We dey go restaurant, we dey chop. You go chop am. Na caterer go cook. So you wey be woman, you go fit set some boundary when time don reach. Na there the problem be. Because person, you no fit stop person make e no like wetin e like. Like. Na wetin I like. No, no, no. You dey fear to change. When I marry you, everybody go change. You dey fear to change. Everybody. Darling, you dey fear to change. No. Because I no dey fear to change. Wait, oh, wait. I no dey fear to change. I no dey fear to be bad woman. I no dey fear make dem call me bad woman. Yes. The problem wey be say we get, be say we dey fear make dem know say we don change. And you go die for the suffer. But the fact remains say for you to even dey do that one, dem don talk say 41.8% of women get high BP, wey dey higher pass men. So women already dey carry too much overload, too much stress. But when you come lay your bed, the way you marry, you enter inside house, you wake up 4 a.m. to cook food for your husband. I dey cook, yes, 4 a.m. You wake up, you begin to wash your husband clothes and all that. Now your husband don dey used to am. 10 years after down the line of marriage, you come say, "Hello, one day I no go do am again o." Yeah, yes. I just agree with you. No, you go undo am. Wait, wait. Make I give you small gist. No, see, you dey fear issue. Wait. I no dey fear. I go give you my answer from beginning. Wait, when I finish, you go give your own. Wait, no be wetin I no go fit. I no know say I no go fit finish am now. But age come dey tell. Exactly. And I get to stop am. Exactly. I no know say I no fit finish. As I dey like this, I still like to cook, but I no know when last I enter my kitchen. Yes. Because I get people wey dey cook for me now. Yes. So you go say make I no grow, make I no evolve because I like to cook, make I kill myself. Your husband wey understand. No, you go. No, see, wait, wait, now wait, wait, she land. Let me add something. Let me land. Let me add something. The thing be say we dey fear to fight fight wey we need. Yes. Fight wey go benefit us, we dey fear to fight am. You want to keep the peace, na be the problem. E no hard to fight some kind fight. Brother, see as I take win this fight. I tell am say your age and my age near o. You no too senior me. And dem say woman dey quick old pass man. Make I continue this stress, make I old. He say, "God forbid, I like you, baby girl, like that." Okay, so you see some things I no fit do. We fight the fight, we talk the talk, and he understand. So marry good man wey go understand. Yes. No say you no go fit change. I just agree with you. If you marry a cultural man, which cultural man? We go uncultural. We get plenty. Make I agree with you, DC. Make I just agree with you. So my husband na person wey be say I don tell una before now. You no fit even boil water. Like you talk, if I just burn like this, the next minute na me go, and na serious burning na I burn, no be small one, pains and everything. Everything. But na me go still cook. I never see am as problem at all before. Yeah. In short, I dey cook. With joy, because I love to cook. For my house sef, na me dey cook. Cook for my mama, cook for my papa. They love my food. But when the stress of motherhood come enter, children, everything come enter, na then I start to dey complain. Say, I cannot do it 24/7. You say make I continue. Like you talk, BC, you are so right. Sometimes we dey fear something wey be say we never, we dey fear to fight. Ah. When I don find out say I don dey complain too much, I come tell myself say, wetin you dey fear for? You dey fear make you think say you don change, or you dey fear make you think say you are not a good woman again? Person again, yes. No, no, no. Now I call am. Now I carry am go out. Now I call am. I say, you know say when man and woman marry, dem go dey kpake, abi? If you want make I dey kpake well, I have to be strong. I like that one. No, I tell am. I use am too. I tell am, I no go lie you. I say if you want make I dey kpake well, dey kerewa well well. Yes, so for you. Then I get to rest. I need to dey rest. I say I dey cook. And my husband dey like fresh food. Oh. E must dey fresh, you go cook am. If you put am inside freezer, I no dey chop am. All right. So I dey cook morning, afternoon, evening. I come tell am say 2 days in a week, right, for now, e go dey progress. Yes, sir. I no go dey cook. I know say you no fit cook, but we go dey buy food outside. We go buy food. Don't worry, baby. We go dey buy food outside if you want make I dey function well. And since then, I have been happy. Because that functioning, that functioning is very important. It's everything. A man, dem get something wey dey. No, I'm telling you my experience. Shebi we dey talk our experience now. I'm not doubting your experience, and I actually align with your experience. But you dey talk this experience from an empowered woman point of view. Nothing empower me. Excuse me, from an educated woman's point, and your husband, e dey open to reasoning. Okay. Yes. E get some men wey no dey open to me. You dey right. Nigerian men, men wey go talk say, "My mother was pregnant and was farming. What is different about you that you can't?" Now that one you wan come tell say you no wan cook food again. And one thing I will continue to advocate, the protection of the woman. Yeah. Because most women, once dem don stand like this, say dem wan do am, the next thing, the man go either dey threaten am with divorce, or he go begin dey cheat on her, or he go say, "Since you no wan do am now, go go outside, go meet person wey go do am." Now, such women wey no wan either born for different men or no wan divorce for their life, no be wetin dem plan. They will continue to dey stress themselves to actually still continue to do. So, in as much as I like wetin you dey, me, I cannot do that kind of stress myself, kill myself because of a man. But the truth be say, if some women come and say dem wan do am, make we society stop to judge them. Make you no say, "Oh, so wetin make you lose your marriage na just because of food? You no fit cook food." Yes. Ah, ah, this woman. Yeah. Dem don call me Margaret Thatcher. Because, yes, e get one particular guy, dem call me Margaret Thatcher. Because when he wan superimpose, now you can talk to me, we go reason, we go talk about am. But when you wan superimpose, "Oh, you're too stubborn, I want to show you that I'm the man," you don lose me at that point because you can't, I'm an adult. You can't control an adult that much. You only reason with the person. Yeah. And if true true na wetin una plan say this has to work, una go get middle, there's always a middle ground. Yeah. So we dey wrap up now. Conversation don nearly finish. Pay your bride price. The thing wey I go like talk for our women be say, make dem know how to create boundaries. Yeah. E no mean say you fit create am for beginning. If you no create am for beginning, dey okay. Anytime wey you wake up, say na like this o. Yeah. Abeg, stand on am. Exactly. Fight the good fight. Absolutely. No fear the fight. No fear make dem call you, make dem say you be bad woman o, or you no be submissive wife o. No fear all those label. Yeah. All those label na for their pocket. People wey dey talk na for their pocket. Yes. Because I remember when we just start a relationship. Okay, we don even marry sef. I get belle. So we dey Christmas for my in-law dem side. My husband dey there, him brother dey there, the elder sister dey there. That one get belle because the pikin, her pikin na 3 months. You see, na my first pikin. So she get belle, me get belle. My own never too begin show. Na dem bring pounded yam, bring make we pound. Pound. Na him my mother-in-law call me make I pound. That's why I get belle, I no dey pound. Na him my father-in-law say, but for those days, say women dey carry belle pound. I say I no be those days. Exactly. Those two men, my husband and him brother, no fit dey house. I carry this belle pound. Say your daughter belle don big, e don near to born. E fit even born tomorrow. She fit pound. Me, this one fit comot if I pound. I no dey pound. I go sit down for parlor. Dem pound the food. Exactly. Dem pound the food. But another person go say, "Ah, make dem know say I be bad girl o. Make dem know say I don change o." And as I dey cook reach for their house, dem no expect say I go give that response. But I know when to set the boundary. Say, "Eh, eh, I no dey cross this line." Yeah. I get belle, I no fit pound. And there are ways wey you go talk am. Boys dey there. I just drop am there, waka comot. And dem saw dem say, dem pound the food, all of us chop the food. Exactly. So now women suppose know wetin dem want and ready to fight the fight. Yeah. Yeah. Ready to fight am anyhow wey the fight be. Yeah. Know wetin you want and stand with that fight. I agree. Hey! Una don make me sweat today. Sorry. E reach to sweat. Two messages, two messages. Go, we dey go. Okay, this one from Dame Ebika talk say from YouTube say, "My husband dey clean, cook, and when he dey busy or tired, he orders takeout for us. This is mostly when I travel to London for work. He even calls me to check what I would like." And then here, this one talk say, "I taught my younger brother how to lose hair. He used to complain, and I told him, 'Your wife will love you for this if you can help her with her hair.'" That year. All right, and Nice. And now say, aunt now say, "If you want a house girl, marry your level. Don't marry an educated and ambitious woman. I want to tie her down. Get sense o." Yeah. So many comments. It's not even by educated or ambitious. It's just make you wey be man sef, make you dey reason. Now why when you dey put your daughter for that shoe? When the woman travel go obodo oyibo, she go begin dey show the man Be humane, yeah. Yes, be humane. That thing wey dey inside that. Hey!